Thank you, choir. Iti makapa-inspirar nga kantayo. Come, Holy Spirit. The Holy Spirit came at Pentecost. Kakabsat, at datayon iti Pentecost Sunday. Iti may 50 nga aldaw kalpasan ti Passover. Wenno kalpasan ti panagungar ni Jesus. Aldaw ti panakay parukpok ti Espiritu ti Dios kadagiti namati. Ti Espiritu ti Dios nga isu ti mangidalan ken makipagnaed kadatayo tapnon maddan tayo ti talged tured ken regta nga mangituloy iti misyon ni Jesus nga imbati na kadatayo. Kakabsat, nakasagana tay kadin nga umawat dayta nga kari ti Apo Dios kadatayo kari nga sagot. Anyamet dagiti pagrebengan tayo wenno aramiden tayo tapnon makipagnaed ti nasantuan nga Espiritu kadatayo. Agkararag tayo. Managayat nga Dios ken amami anay langitan. Adtoy tadipen mo nga mangiburay kadagiti napateg nga sasaom. Tulungam Apo nga agsaot ket Espiritu Santo ti makikaadda ken kuana. No katam Apo toy puso ken panunot mi tapno kam maawatan dagitoy kayat mo nga idanon kada kami. Ken Apo mi Jesus daytoy ti pakidawat mi. Amen. Iti naibasa nga ebanghelyo tayo tang aldaw, ebanghelyo ni Juan. Isu ti panagipagnaed ti Espiritu Santo kari nga inted ti Dios para kadagiti namati. Babaen ti Espiritu Santo nga adda kadatayo. Maaddaan tayo tinananay nga panakaammot iti kinasiyasino ti Dios kadatayo. Iti verse 8 nga kinuna ni Felipe. Apo, ipakita man kada kami. Ipakita man ti Ama kada kami. Umanayen, dayta kada kami. Dayta nga kiddaw ni Felipe, anya tinamnamaen tayo ng sungbat ni Jesus. Iti verse 1 nga kunana. Saan kayo nga madanagan ken mariribukan? Mamati kayo ti Dios ken mamati kayo met kanya. Numaminsan, dayta nga galad ni Felipe ket kastamet ti galad tayo saan kadi. Agdanagda no siya sinom to pa iti mangidaulo kadakwada. Isto nga kastalaingen iti panagdanagda, panakariribok da. Takayat da nga makita ti Ama, tapnon natalged dan. Ken tapnon natured da nga mangituloy ti misyon nga embati ni Jesus kadakwada. Saan man nga direct ti sungbat ni Jesus? Ken Felipe nga kunana, iti verse 9. Nabayagen nga makikadwaak kada kayo, ngem di nakpailagayam am-ammo. Siya sino man ti makakita kanyak, nakita na metten ti Ama. Kayat nga sawen, nga kurang da iti pamati ken Jesus. Tati tao nga kurang ti pamati na ken Kristo, ket tao laeng ti panakaammo na ken Jesus. Ngem no Dios ti makita tayo ken Kristo, kayat nga sawen, nga namati ken agnanaed ti Dios kada tayo. Jesus is the visible, tangible image of invisible God. He is the exact representation of God's nature. Nakunay ti Hebrew 1 verse 3. Ti anak ti mangipakita ti dayag ti Dios. Isu ti napaypayso aladawan ti kinasiyasino na. Saan nga linapdan ni Jesus Saan nga linapdan wenno sinupring ni Jesus ni Felipe? No diket impaawat na, ken impalawag na, nga adda ken kuana ti Ama, ket addamet ti Ama ken kuana. Kakabsat, dagita nga salaysay ni Jesus ket umdas kuman nga pakapatyan tayon ken kuana. Nga isu ken ti Ama ket maymaysa. Nga kuna ti surat ni Pablo kadagiti taga Efeso,
Idawdawat ko ti naglorian nga Ama, ken Diyos ni Apo tayo Hesu Kristo, nga ited na kada tayo ti Espiritu amang ted ti sirib, amang iparangarang iti Diyos kada tayo. Tapnon mo amuan nyo, ti pudno maipapanken kuana. Jesus speaks the complete unity between Him and the Father. Ipaawat na kada tayo nga isuken ti Ama ket may maysa nga daan ti may maysa nga panggep. We know God personally through knowing Jesus. We know God personally through knowing Jesus. Iti saludsod, amamutay ka din ti Diyos, nananay ka din ti panakaamutay ken kuana. Dagiti inaldaw nga mapaspasamak, dagiti kapadasan, dagiti naisang sangayan nga sungbat ti karkararag tayo. Dagiti aglaplapusanan nga parabor, ti wisdom, knowledge, and guidance iti Diyos. Ken oray pa iti panakaimbag spiritually, emotionally, and physically. Ket umdasen nga pamaneknek, ken pakariknaan ti presensya ti Diyos kada tayo. Saan nga gaputa at daan tayon, itinakana nga pagsubok, nakaro nga sakit, ket ibaga tayon nga awan ti Diyos. Nga binaybayan na tayon ti Diyos. Idi last month, the whole month, nag-eskwela ak di hospital. Naging nga dimalan nak iti renal biopsy nga kung kunada, iti kidney. Agpapan kadag ito, ket sila lagi plata, di napasama kanya kaday ding aldaw. Tiyak matukod nga panunuten, ngem gapo, tadda ti Diyos kanya, nakayanak amin tagijay. Naitured ko amin, tunggal tuyok, yay dakkel nga dagom dito bukot ko. Kuna ti doktor. Inhale, exhale, hold, kuna na asta. Dahil lang ti mangmangig kuhang ko, ida makikita ta pinapaklebdak. Isabay ko met tumawag kenapo. Mariknak, no kasanot pa ng sarot, dahil dakkel nga dagom dito likod ko, dito ilasag kada taba, dito likod ko. Marikriknak, numan pa'y, adda iti anesthesia ng mariknak lata. May palagip kanyak, no kasanot pa nagsagaba ni Jesus, nga nadusa, gapu ti ayat na kanyak, gapu ti ayat na kada tayo. Nakunak ti bagik, sa anak to pulos makagudgudwa, o isang katiping laeng, tay napasara ni Jesus, gapu ti ayat na kada tayo. Iti panagmaymaysak. Nariknak, ti panangayuan ti Diyos kanyak. Kaday di panangiserek da kanyak iti medyo nasipnget nga siled. Intalek kon iti anyaman nga papasamak kini Apo Diyos. Karaman, iti do doctors nga nagtaming kanyak. Nariknak ti presensya nagapu kadag iti karkararagyo. Intalek ko amin tagitoy, wen kakabsat, pati ti resulta na, intalek ko kinti Apo. Ado dagiti kapadasan, ken pasamak, kas pamaneknek, ti panakabalin ti Diyos kada tayo. Santay nga agtukyad kadi kakabsat, nga umasideg ken kuana, tababaen tinauneg nga pamati, panagtalek ti Diyos, ken Kristo nga Apo tayo, ket itulok tayo nga agnaed ti puspuso tayo. God's power revealed through the work of Jesus. Iti verse 12 to 14, nakunana. Iti mamati kanyak, aramiden ng tumet, dagiti aramidek. When? Dakdakkel tupay, taramiden na, tainak iti ama. Aramidek to, tanyaman nga dawaten nyo, itinagan ko. Tapnon, maitanok ti ama, babaen ti anak. Kayat nga sawen, nga maaddaan tayo, ti dakdakkel nga responsibilidad, when no trabaho.
Aramiden nan tumet, dagiti aramidek, ken dakdakkel tupay ta aramiden na. Daytoy nga imbaga ni Jesus, kadagiti adalan, ket maaddaan tumet, iti pannakabalin. Maaddaan da, ti pannakabalin. Nga mangagas, ken uray pay, ti panang pagungar tinatay, ket nabalinan ni Pedro. Nabalinan da, tinagarami, tinaisang sangayan, babaen ti sagot, ken kari ti Diyos. Nga makipagnaed, kada tayo, ti Espiritu ti Diyos. Tapno maiwarnak, tinaimbag adamag, ti sangalubungan. Maaramid da ito'y, babaen, ti panangidawdawat, itinagan ni Jesus. Jesus reminded us that if we ask for anything, we must remember that our asking must be in His name. That is according to His will. Ngem, depende. No niya tilinaon, ti puspuso, ti dumawdawat. Kakabsat, san amin nga kararag tayo, wenno dawdawaten tayo, ket mapatgan. No mauray pa ipaulit. Ulit, ibaga tayo nga, in Jesus' name, no taliwas met, iti pagayatan ni Apo Diyos. Nganinto pa'y Jesus, no agkararag, anya ti kunana. Not my will, but your will be done. We cannot use His name as a magic formula to fulfill our selfish desires. Iti John chapter 5, verse 14 to 15, nga kunana, di tayo bumteng nga umasidag iti Diyos, agsipod, taammo tayo nga ited natan yaman nga dawaten tayo, nulakit mayan nurot ti pagayatan na. Nulakit mayan nurot ti pagayatan na. Kakabsat, padasen tayo man nga lagi pen, numanon, dagiti kararag tayo, nga na tungpal, ken dagiti kararag tayo, nga haan pa'y natungpal, ken agururay tayo palaging gana kadagitoy, nga panawen. Dagiti kararag tayo nga natungpal, haan tayo nga mabilbilangin, saan kadi. Nasukimat tayo kadin, dagiti linaon ti puspuso tayo, pagayatan nga tamet lang ti Diyos, wenno saan. Pagsayaatan ka di ti kaadwan, wenno bukod tayo lang nga pagsayaatan. Nga tayo kung kunada, nga tayo akology, akulagi. Nga numapatgan dagiti dawat tayo, bato-bato sa langit. Malipatan tayo pa yan, tagyaman ti Apo Diyos. Malipatan tayo, tiga po, wenno non uneg pay, ngay kayo papanan, daytoy na isang sangayan nga kari ti Diyos, sakbay ti papanaw na, nga idawat na ti Ama, nga ibaon na ti Espiritu ti Diyos kada tayo nga makikadkadwa. Takunana, ken karina nga saan na tayo to panawan, nga kasla ulila. Idi kinapatangnak ni Amo. May panggep iti pinaggawid ko, wenno pinagforgood ko. Nagkarinak kadakwada nga. Sa anak nga agawid, no anak makabiro, iti kasukat ko nga makaanos kadag iti naganak da. Iti kasukat ko nga mas nasingsingpet ngem ti siya. Iso nga, idiin bagada kantay anak da day jay, permiti sang sangit na. Nga oray pa'y no makaring titing nga trabi, no malagip na, agsang sangit, kat dinamag ko kanya na, no anya ti, kayat ng aramidek, tapnoan lang maladingitan. Nga naisang sangayan nga sungbat, tinbaga na kanya nga, I want you to stay, but I don't want Camille to be sad. Nakakaskas daaw nga sungbat dahi ti may sang ubing. Nga awan iti selfish ti puso na. Han nga naimot. Oray pa'y no kun kunana kadag iti naganak kanya na nga, Winnie Cheche is mine. Ngam, nakunana day jay. Hang ko yung pagarok nga kasgay ti sungbat na. Ang sakit man tiriknak ko mga pumanaw, ngam nalabit, panawen metten, nga makadinak ti pamilya. The advocate or Parakletos,
the Spirit of God Himself would come after Jesus was gone to care and to guide us. Ket iti daytamet lang aldaw, sakbay ti yuli na jay langit. May parukpok ti Espiritu ti Diyos, kadagiti adalan, kastamet, kadagiti namati. The Spirit of God poured out on all the believers at Pentecost. Ket iti daytang aldaw, ti Pentecostes, 3,000 tinaynayon kadakwada nga namati ti sao ti Diyos. Ket nabunyagan da. The disciples would do a greater works. When? Kakabsat. Babaen ti Espiritu ti Diyos, may warnag ti sasao ti Diyos, tinaimbaga damag. Sika, ken ti siya, ket addamet, responsibilidad tayo, na makipagtrabaho iti kaubasan ti Diyos. Iti panagtrabaho tayo dito i Hong Kong, akas gangan na et. Adu dagiti pasamak wenno aramid nga may palagip kada tayo nga pakariknaan iti presensya ti Dios. Babaen ti Espiritu Santo ang mga aywan, mangiwanwan wenno mangilisi kada tayo ti peggad. Ti panangliwliwat ti Espiritu Santo dagiti solusyon ti problema. Adu dagiti banag nga ono arigan tayo. Ket saan tayo nga kaya nga awaten ngem babaen ti Espiritu ti Dios nga mangipalawag ket mabalin tayo nga ibaga. Kayak daytoy gapu tadda ka kanyak Apo Dios. Lord, it's not my battle, it's yours. Katatayo anamati kapya ti Dios iti makikakada kada tayo. Kapya nga saan nga may ted iti lubong. Kas kunay tay kanta nga kunana. My peace I give unto you. It's a peace that the world cannot give. It's a peace that the world cannot understand. Peace to know. Peace to live. My peace I give unto you. Kaya't nga sauen, nga uray pa'y titengay tiriribok ket adda kapya. An inner peace. Isu ti kapya ti Dios iti puspuso tayo. Nga daytoy nga kapya ket paralaeng kada tayo nga namati. Ken mangibibiyag ti bunga ti Espiritu ti Dios. Dumteng man dagiti di mapakpakadaan nga suot ti biag. Nagtalek ken agtulnog tayo. Nga daan ti pamati tayo iti Dios. Awan ti panagduadua. Ket magnamnama tayo nga saan na tayo tupulos baybayan. Ibagaman ti doktor nga incurable saanen nga maagasan daytoy nga sakit sa anak nga agladingit. Tamo nga awan ti sakit nga maagasan ti Apo Dios saan kadi kakabsat? Anak nga nagdanag tamo nga Dios tada kanya. Awan rumpeng nga pagladingitak tamo Dios ay ayaten na. Pinalubusan na nga umapay daytoy nga sakit tapnon sa anak sumina ket agdepende ak langken kuana. Patong-patong man nga problema kalpasan ti panagsagaba italektay langken kuana. Kabsat umisen naklatda. Kabsat umisen tay latta. Tatay kunanan. With Christ in my vessels, I can smile at the storm. With Christ in our vessels, we can smile at the storm. Kakabsat, iti kari akasagot ti Dios ket para kada tayo nga namati. Babaen tenan anay nga panakaam mo kenon uneg nga pamati ti Dios. Iti panagtalek ken panagtulnog ken kuana. Maaddaan tayo ti kapya nga saan nga may ted ti lubong. Bayan tayo nga rod nga ti Espiritu ti Dios ti makapagtrabaho kada tayo. Tapnon ti bunga ti Espiritu Santo ket agnaed ti bibiyag tayo. Tinagan ti Ama ken Anak ken ti Espiritu Santo. Amen.